Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Our President Professor Arthur Peter Mutharika ndi Madam Gertrude Mutharika afika mu mzinda wa Lilongwe kuchokera ku Blantyre. Pofika mu Lilongwe, khamu lochuluka linasonkhana mbali mwa msewu kuyambira pa mphamphano za Bunda kudutsa Wakawaka mpaka na pa msewu wa Mchesi kulandira President Mutharika ndi Madam Mutharika. Ndipo ku nyumba ya boma ya Kamuzu Palace, mtsogoleriyu analandiridwa ndi akuluakulu a boma, atsogoleri a chipani cha DPP ndi akuluakulu ena. Bwalo la milandu lalikulu ku Lilongwe layimitsa mpaka na pa 24 Disemba kumva pempho la belo limene mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress MCP a Richard Chimwendo Banda amene akuaganizira kuti ali ndi mlandu ofuna kupha munthu akupempha. Kuyimitsa mlanduku kukutsatira pempho la mbali la boma limene anapempha bwaloli kuti lonjezere masiku kuti alembe mayankho awo a pempho la belo. Zambiri mulipoti ili. Mbali ya boma kudzera kwa mmodzi mwa maloya ake Alukia Jafari anauza bwalo la milandu kuti mbali ya boma ikufuna masiku onjezera kuti akonze mayankho awo pa pempho la belo la Richard Chimwendo Banda. Mmodzi mwa maloya oyimira Chimwendo Banda, a George Kazipatike, anati akuona kuti mbali ya boma ikungofuna njira chabe yosungirabe oganizidwayo mchitokosi cha polisi. Akazipatike anauza bwaloli kuti Achimwendo Banda akhala ali mchipatala kulandira thandizo ndipo akuyang'aniridwa ndi apolisi zomwe zikutsautsa malingaliro awo ndipo nchifukwa chake akupempha belo. Koma oweruza mulandu ku bwalo la milandu lalikulu Anzondi Mvula anauza bwaloli kuti panalibe kalata iliyonse yomwe oyimira oganizidwawa anapereka ku bwaloli ya umboni wokuti kumva pemphoku kuchitike mwachangu malingana ndi momwe malamulo amakambira. Apa Mvula anagwirizana ndi mbali ya boma pa pempho lawo la masiku onjezera ndipo wati mlanduwu uzabweranso ku bwaloli pa 24 Disemba chaka chino. Polankhula ndi olemba nkhani mmodzi mwa oyimira oyankha mlanduwu a George Kazipatike anati zotsatira zomwe madotolo apima a Chimwendo Banda sizidatuluke. Sana kozeke sana bweretse yankho ku pempho limene ife tinapempha chifukwa mayenera kubweretsa yankho lawo munchikalata ndi sana bweretse yankho lililonse. Ife tinakana pempho limenelo komano abwalo anena kuti iyayi tiwapatsebe mpata aboma kuti apereke yankho lawo ku pempho limene ife tapempha loti Achimwendo atuluke pa belo. Mmene alili kuchipatalako anawayeza zina komano kuyezako kukanapitirira chifukwa ndikumbukira kuti ngakhale dzulo kunali kukupitirira kuwayeza zosiyana-siyana mthupi mwawo ndi posachedwa apatilandira ripoti kuchoka ku madokotala kuti kodi apeza chani komanso chithandizo chake chikhala chotani. Achimwendo Banda pamodzi ndi Alfred Dala Kadula akuaganizira kuti anapalamula mlandu ofuna kupha munthu mchaka cha 2021. Kumva pempho la belo kudzayamba lachitatu sabata la mawa. Manja amene amapindula ndi ndalama za mtukula pa khomo boma la Mangochi apempha boma kuti lonjezere ndalama zimene limawapatsa kuti adzitha kukwanitsa kuthandizika mogwirizana ndi masomphenya a ntchitoyi ofuna kuchepetsa umphawi. Manjawa apereka pempholi pamene wachiwiri kwa nduna ya zachisamaliro cha anthu Amartha Mzomera Ngwira amayendera manja amene akupindula ndi ntchito ya mtukula pa khomo mdera la mfumu yayikulu Jalasi m'bomali. Owen Mavula ali ndi ripoti. Ntchito ya boma ya mtukula pa khomo yomwe cholinga chake ndi kupereka thandizo la ndalama ku mabanja ovutikitsitsa yathandizira kusintha miyoyo ya anthu ochuluka kuphatikizapo mayi Aisha Amadu azaka 55 m'boma la Mangochi. Iwowa anapezeka pa mndandanda wa opindula kamba kuti ndi achikulire komanso amasamala ana asanu popanda chochita chomwe chimawabweretsera ndalama. Chiyambireni mtukula pa khomo moyo wawo akuti wasintha m'magawo ambiri koma pempho lomwe ali nalo ndi loti ndalama yomwe amalandirayi ayikweze. Moyo wanga wasintha, ndapeza nyumba, ndapeza munda, ndapeza mphuzi, ananga usikulu amapita kuchokera mmene momo.
Ndimavutika nalibe poona diso ndimangokhala mwina ndimapita kukoka ganyu kumapeza ndalama ndikapanda kupita kuganyu ndimangokhala pamupanga pomaliza manga yake ndiye yakuti aboma azitiwonjezera ndalama titikamala ndije zikhala zambiri. Iwo ndi mmodzi mwa opindula omwe amalankhula mdera la mfumu yayikulu Jalasi pamene wachiwiri kwa nduna ya zachisamaliro cha anthu Martha Mzomera Ngwira anakayendera momwe ntchito ya mtukula pa khomo ikuyendera mderali. Pa ulendowu ndunayi yati ndiyokondwa ndi momwe ntchito ya mtukula pa khomo ikuyendera m'boma la Mangochi potengera umboni omwe mabanja opindula akupereka pa momwe miyoyo yawo yasinthira m'magawo amadyedwe abwino, maphunziro ndinso kuchepetsa umphawi. Pamenepa Martha Mzomera Ngwira atsimikizira anthu omwe ali pa mndandanda opindula ndi mtukula pa khomo kuti ndondomeko zonse zili mchimake kuti ndalamazi azikweze. Ineyo ndine wosangalala kwambiri chifukwa cha programu ya mtukula pa khomo imene akulandira anthuwa. Ndaona kuti akutha kukwanisa kugula fertilizer, akutha kukwanisa kugula ngakhale malata, ngakhale ena ziweto, ngakhale ena kulipirira fizi ana kumene akumakwanisa. Komanso ngati kunduna wanga tufuna khomo lina lililonse lilandire mtukula pa khomo kuti umphawi Malawi muno uthe. Chomaliza ningofuna ndimuyamike President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika chifukwa cha programu ya mtukula pa khomo imene akuyikapo chidwi kuti khomo lina lililonse litengeko mbali. Mkulu woona ntchito za maphunziro ku konsolo ya boma la Mangochi a McDonald Green Kuse omwe anayimira bwana mkubwa wa bomali wayamikira ndunayi pokhala ndi nthawi yokayendera momwe ntchitoyi ikuyendera ndipo anati izi zipereka chilimbikitso chachikulu ku mabanja omwe akulandira mtukula pa khomo. Boma la Mangochi lili ndi mabanja opyola 23,000 omwe akupindula ndi ntchito ya mtukula pa khomo. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Mukuona nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tentonenso mitu yake. Zofalitsa nkhani ya Shadrack na Malomba yalankhula izi pa msonkhano wa atolankhani abungwe la Blantyre Press Club umene unachitikira ku Grace Bandawe mu mzinda wa Blantyre. Ana Malomba anayamikiranso atolankhaniwa kamba ka ntchito imene amagwira polimbikitsa ufulu, mtendere ndi umodzi. Unduna wathu timadalira kwambiri. Komanso mboma la Professor Professor Arthur Peter Mutharika amene wanena kuti iye afuna ayendetse dziko lino osabisa china chilichonse, komanso aliyense atengepo mbali yakuti tikathe kusintha zimene tili nazo padakali pano mavuto amene tikathane nawo tikayambenso ulendo wokuti tikakhale dziko lakuti aliyense akakhale kuti ali ndi chakudya, komanso ali ndi ndalama, komanso mwina ali ndi katundu ngati dziko lolemera osamusiya wina aliyense. Ndiyeno ndinabwera kuno kuti popeza akukumana kumene akukumana ndalimbikitse kuti mwanena kuti mukufuna kuti pakhale peace, pakhale chilungamo, pakhale mtendere. Zimene zizo ndizoyenera ndithu koma munyengo ino imene tikuti tikupita kutsogolo, munyengo ya digital, njira zamakono zolemberanso, taonetsetsani kuti mukulemba zinthu zakuti dziko lanu lichite bwino, ligulitseni dziko lanu. Amalawi tili ndi zabwino dziko muno, tili ndi nyanja yathu yabwino, ndiye kuti nkhani zokuti zokopa alendo zithaso kuyenda bwino. Tilinso ndi anthu olimbikira bwino, achinyamatanso ndi ambiri, youthful generation tili nayo muno, amenewo abwere ma investors, abwere adzalembe ntchito. Kuti zonsezo zitheke zikufunika atolankhani olemba ogulitsa dziko lawo. Poyankhulapo mlembi wamkulu wa bungweli a Yusuf Daisa ayamikira boma kamba kulimbikitsa kukambirana komanso kulimbikitsa ufulu wa atolankhani mdziko muno. Tikuzoti atolankhani ali ndi udindo waukulu umene akutengapo maka pa nkhani yokhudza kupereka uthenga olondola obweretsa mtendere komanso chilungamo kwa anthu umene uthandizire kuti chitukuko chipite patsogolo komanso bata mdziko muno ndithu likhale lipite patsogolo. Izi zimene zatipangisanso kuti titenge mutu wa chaka chino umene ukhudza ndithu kulimbikitsa mtendere komanso chilungamo pamene ndithu tili mnyengo ino ya makono.
so tuzotatu nkhani ali ndi ntchito yakulu chifukwa tikaona mwina zimene zimayenda pa masamba mchezo zimakhala nkhani zambiri zimene zimafunika anthu nkhani kuti azifufuze komanso azibalance chonga kuti amapereka uthenga uja kwa anthu kuti zithandizire kuti chonadi chenicheni cha uthenga uja anthu achimve zimene zithandizirenso mwina kuchepetsa mikangano komanso kuti kupititsa patsogolo mtendere mdziko muno. Yemwe akugwirizira udindo wamkulu wa bungwe la Malawi Broadcasting Corporation MBC Moses Chiwoni apempha ogwira ntchito ku bungweli kuti adzigwira ntchito yawo mwaukadaulo ndi cholinga chopititsa patsogolo ntchito za bungweli. Chiwoni ayankhula izi ku Mzuzu koma studios akaning'ina kumene anakumana ndi ogwira ntchito a bungweli ku chigawochi. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.